روندهای مهاجرت مهنتی را بررسی کردیم. تاکید میکنم که همکاری در این سمت در مجموع مثبت رشد میکند. ما از همکسبان روسی خود خواهش کردیم که به مسئله های دقت دهند که به حل آنها در تطبیق پروژه شریکی طرفین و سازشنامه ها در ساحه های مهاجرت را خللدار کرده است. همچنین ما به ناموازنی در جریان صادراتی و وارداتی در کشورها توجه ظاهر کردیم. آنها به روند آغاز سنجش دالان سبز برای رسانیدن میوه و سبزیجات تاجیکستان به روسیه بهای مثبت دادند. ابراز داشته است وزیر امور روابط خارجه تاجیکستان سراج‌الدین محردین. در نوبت خود سرگئی لاوروف وزیر کارهای خارجه روسیه قید داشته است که روسیه برای مساعدت به واردات محصولات کشاورزی از تاجیکستان منفعت دارد. اینچنین مسکو و دوشنبه برای سوداگردانی نظارت گمرکی جهت آسان کردن دسترسی به محصولات کشاورزی از روسیه به تاجیکستان کار می‌کند. با مقصد مساعدت به تحویل محصولات کشاورزی تاجیکستان کار در سمت جاری کردن سیستم استفاده کرده شده نظارت گمرکی با نام دالان سبز ادامه دارد. وزیر کارهای خارجه روسیه تاکید کرده است که روسیه شریک پیشرفته تجارتی و اقتصادی تاجیکستان و یکی از سرمایه‌گذاران کلیدی آن محسوب می‌شود. ما با قناعتمندی تمایل مثبت تجارت متقابله را قید کردیم. حجم عمومی گردش مال مابین دو کشور سال گذشته قریب 1 میلیارد دلار را تشکیل داده است و ما از نقش کمیسیون بین حکومتی عاید به همکاری‌های اقتصادی در به دست آوردن چنین نتیجه‌های خوب استقبال کردیم. امروز ما آمادگی به جلسه نوبتی آن را در مسکو بررسی می‌کنیم. تاکید داشته است سرگئی لاوروف. همزمان من می‌خواهم دقت مخصوص را به منبع بهتر کردن شرایط فعالیت شرکت‌های روسیه در بازار تاجیکستان و شرکت‌های تاجیک در بازار روسیه جلب نمایم. ابراز داشته است سرگئی لاوروف وزیر کارهای خارجه فدراسیون روسیه. ادامه موضوع. مسکو کمک همه‌جانبه خود را عاید حل وضع در افغانستان ادامه خواهد داد. ابراز داشته است وزیر کارهای خارجه روسیه سرگئی لاوروف ضمن نشست مطبوعاتی پس از ملاقات با وزیر کارهای خارجه تاجیکستان. ضمن ملاقات با وزیر کارهای خارجه تاجیکستان ما به وضع واقعی امروزه در افغانستان توجه زیاد کردیم. از حضور جنگجویان سازمان‌های تروریستی در ولایت‌های شمالی افغانستان در مرز با تاجیکستان و دیگر شریکان ما در آسیای مرکزی ما اظهار نگرانی کردیم. تاکید کرده است سرگئی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه. نقطه نظر دیگری سرگئی لاوروف این بود که آمادگی بحث همگذاری در روند صلح در کشور افغانستان از جمله استفاده فرمت مسکو با استفاده از امکانات سازمان عهدنامه امنیتی دسته‌جمعی و گروه کاری سازمان همکاری شانگهای با افغانستان تصدیق کرده شده است. قبلا رهبر وزارت کارهای خارجه فدراسیون روسیه سرگئی لاوروف گفته بود که گفتگوی روسیه و ایالات متحده درباره افغانستان خیلی مثبت و صمیمانه است. نمایندگان ایالات متحده آمریکا، روسیه، چین و پاکستان در مسکو عاید وضع به تنظیم ضروری و به اعتدال آوردن نقش حاکمیت در اداره کنی افغانستان مشورت‌ها برگزار کردند. خبرهای دیگر. در تاجیکستان تا به حالت امروز 288 نفر تحت کرانتین 14 روزه طبیبان قرار دارند. بیش از 800 نفر دیگر مهلت کرانتینی را به انجام رسانیده با بهبود بودن وضع سلامتیشان از بیمارخانه‌ها جواب داده شدند. در این باره میرحم‌الدین کمالزاده معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان خبر داده است. پس از 14 روز کرانتینی همه شهروندانی که تحت کرانتین بودند می‌توانند بیمارخانه‌ها را ترک کنند اگر در آنها یگان نشانه پیدایش بیماری‌های سیرتی دیده نشود. اما معاون وزیر تندرستی نظارت گمرکی جهت آسان کردن دسترسی به محصولات کشاورزی از روسیه به تاجیکستان کار می‌کند. با مقصد مساعدت به تحویل محصولات کشاورزی تاجیکستان کار در سمت جاری کردن سیستم استفاده کرده شده نظارت گمرکی دارد. وزیر کارهای خارجه روسیه تاکید کرده است که روسیه شریک پیشرفته تجارتی و اقتصادی تاجیکستان و یکی از سرمایه‌گذاران کلیدی آن محسوب می‌شود. ما با قناعتمندی تمایل مثبت تجارت متقابله را قید کردیم. حجم عمومی گردش مال مابین دو کشور سال گذشته قریب 1 میلیارد دلار را تشکیل داده است و ما از نقش کمیسیون بین حکومتی عاید به همکاری‌های اقتصادی در به دست آوردن چنین نتیجه. امروز ما آمادگی به جلسه نوبتی آن را در مسکو بررسی می‌کنیم. تاکید داشته است سرگئی لاوروف. همزمان من می‌خواهم دقت مخصوص را به منبع بهتر کردن شرایط فعالیت شرکت‌های روسیه
русия дар бозори тоҷикистон ва ширкатҳои тоҷик дар бозори русия ҷалб намоянд. иброз доштааст Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия. дар душанбе як тарабхонаҳо бо дастури вазири корҳои Тоҷикистон бастанд. сокинони хонаҳое ки дар назди кӯмаки ҳамаҷонибаи худро оиди ҳалли вазъ дар Афғонистон дод. иброз доштааст вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров зимни нишасти матбуотӣ пас аз мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон. зимни мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон мо ба вазъи воқеии имрӯза дар Афғонистон таваҷҷӯҳи зиёд кардем. аз ҳузури ҷангҷӯёни созмонҳои террористӣ дар вилоятҳои шимолии Афғонистон бошавад. гуфта мешавад ки дар марз бо Тоҷикистон ва дигар шарикони мо дар Осиёи марказӣ мо изҳори миннатдорӣ кардем, нигаронӣ кардем, таъкид кардааст Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия. нуқтаи назари дигари Сергей Лавров ин буд ки омодаи сулҳ дар кишвари Афғонистон аз ҷумла истифодаи формати Москав бо истифода аз имконоти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва гурӯҳи кории созмони ҳамкорӣ бо Афғонистон тасдиқ карда шудааст. қаблан раҳбари вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров гуфта буд ки гуфтугӯи Русия ва Ёлоти Муттаҳида дар бораи мусбат ва самимона аст. намояндагони Ёлоти Муттаҳидаи Амрико, Русия, Чин ва Покистон дар Москав оиди вазъи ба танзимдорӣ ва ба эътидолови ҳокимият дар идоракунии Афғонистон машваратҳо баргузор карданд. то соати 23 шаб дар фасли баҳор ва тобистон то соати 24 шаб дар Тоҷикистон то ба ҳолати имрӯз 288 нафар таҳти карантини 14-рӯзаи табибон қарор доранд. беш аз 800 нафари дигар муҳлати карантининро ба анҷом расонида бо беҳбуд будани вазъи саломатиашон аз беморхонаҳо ҷавоб дода шуданд. дар ин бора Мирҳамуддин Камолзода, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон хабар додааст. пас аз 14 рӯзи карантинӣ ҳамаи шаҳрвандоне ки таҳти карантин буданд метавонанд беморхонаҳоро тарк кунанд агар дар онҳо ягон нишонаи пайдоиши бемориҳои сироятӣ дида нашавад. аммо муовини вазири саргардонии назорати гумрукӣ ҷиҳати осон кардани дастрасӣ ба маҳсулоти кишоварзӣ аз Русия ба Тоҷикистон кор мекунад. бо мақсади мусоидат ба таҳвили маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон кор дар самти ҷорӣ кардани системаи содакардашудаи назорати гумрук омад. вазири корҳои хориҷии Русия таъкид кардааст ки Русия шарики пешрафтаи тиҷоратии иқтисодии Тоҷикистон ва яке аз сармоягузорони калидии он маҳсуб мешавад. мо бо қаноатмандӣ тамоюли мусбати тиҷорати мутақобиларо қайд кардем. ҳаҷми умумии гардиши мол мобайни ду кишвар соли гузашта қариб $1 миллиард ташкил додааст ва мо аз нақши комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ дар ба даст овардани чунин натиҷа имрӯз мо омодагӣ ба ҷаласаи навбатии онро дар Москав. дар Москав охирин маршали Иттиҳоди Шӯравӣ Дмитрий Язов вафот кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии вазорати дифои Русия. субҳи 25 феврал охирин маршали Иттиҳоди Шӯравӣ Дмитрий Тимофеевич Язов дар синни 96 солагӣ пас аз бемории тӯлонӣ дар Москав даргузашт, омадааст дар хабари вазорати дифои Русия. Дмитрий Язов аз охирин раҳбарони ҳарбӣ буд ки дар замони пойдории Иттиҳоди Шӯравӣ соҳиби рутбаи баланди маршали Иттиҳоди Шӯравӣ гардид. ӯ ҳамчунин барои саҳми назаррасаш дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ бо ордени Ситораи сурхи Иттиҳоди Шӯравӣ сарфароз гаштааст. Дмитрий Язов аз моҳи майи соли 1987 то августи соли 1991 дар вазифаи вазири мудофиаи Иттиҳоди ҷумҳуриҳои Шӯравии социалистӣ ифои вазифа намудааст. таҳти раҳбари ӯ як қатор корҳо оид ба баландбардоштани самаранокии қувваҳои мусаллаҳ ва инчунин муташаккилона баровардани қушунҳои шӯравии собиқ аз хоки Афғонистон анҷом дода шудааст. дар охири нашри хабаре таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. шоми ҷумъа 28 феврал соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Моҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи Моҷира доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ будубош дар қаламрои Федератсияи Русия ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми хурдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Моҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, имов, контакти ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 0410
8967 111 5646 سوال خود را بفرستید و یا در جریان برنامه که با پخش مستقیم دایر می‌گردد زنگ زده با سوال‌های خود جواب‌های مشخص گیرید. فراموش نسازید پخش مستقیم برنامه حقوق شما شام جمعه 28 فوریه ساعت 18 به وقت مسکو آغاز می‌گردد. نشر خبری این ساعت را مستقیما شنیدید. برنامه‌های دیگری رادیو مهاجر جریان دارد. ما را همراهی کنید.